Da'yietv Saa^mu^en yiem 403 wuov pin sou nzaangc jieqv caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. 13 zaang da'yietv yiemc. Saulo faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 30 hnyangx. Ninh gunv I^saa^laa^en Guoqv 42 hnyangx. Saulo yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv 3000 dauh mienh. 2000 dauh gan Saulo yiem Mikv^matv caux Mbetc^en nyei mbong-aiv dorngx. Maaih 1000 dauh gan Yo^naa^taa yiem Mben^yaa^min Deic nyei Gi^mbe^aa Zingh. Zengc njiec nyei mienh ninh heuc gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Yo^naa^taa mborqv hingh yiem Ge^mbaa Mungv nyei Fi^li^saa^die Mienh goux deic-bung baeng nyei zaamc. Fi^li^saa^die Mienh yaac hiuv duqv mi'aqv. Saulo ziouc paaiv mienh mingh gormx deic-bung biomv jorng, heuc Hipv^lu Mienh daaih gapv zunv cuotv mingh mborqv jaax. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh muangx haiz gorngv Saulo mborqv Fi^li^saa^die Mienh goux deic-bung baeng nyei zaamc mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh yaac za'gengh nzorng haic I^saa^laa^en Mienh. Saulo ziouc heuc baeqc fingx daaih caux ninh gapv zunv yiem Gin^gan. Fi^li^saa^die Mienh gapv zunv oix caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei maaz-cie 30000 jaax, geh maaz baeng 6000 dauh, caux yangh ndau nyei baeng ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Ninh mbuo mingh liepc ciangv yiem Mbetc^e^wen nyei dong bung maengx Mikv^matv wuov. I^saa^laa^en Mienh buatc ganh zuqc sic hniev haic aqv. Baeng yaac zuqc kouv jiex ndaangc. baeqc fingx ziouc biaux mingh bingx mbaengx-kuotv, mbaengx-ngaamc, la'bieiv qangx, ndau-kuotv caux wuom-kuotv. 7 yiemc. Maaih deix Hipv^lu Mienh zungv biaux jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh taux Gatc caux Gi^le^aatc Deic. Saulo corc yiem wuov Gilgaan. Yietc zungv baeqc fingx sin zinx jienv gan ninh. 8 yiemc. Saulo yiem wuov zuov siec hnoi ziux Saa^mu^en dingc nyei ziangh hoc, mv baac Saa^mu^en maiv gaengh daaih Gilgaan. Baeqc fingx ziouc jiez gorn mingh nzaanx aqv. 9 yiemc. Hnangv naaic Saulo gorngv, Gunv dorh buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv daaih yie naaiv. Saulo ziouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. 10 yiemc. Saulo jangx-jang fongc horc buov ziec liuz, Saa^mu^en ziouc taux daaih aqv. Saulo cuotv mingh zipv caux ninh gorngv wuic buangh waac. 11 yiemc. Saa^mu^en gorngv, Meih zoux haaix nyungc sic laeh? Saulo dau, Yie buatc baeqc fingx guangc yie mingh nzaanx, meih yaac maiv ziux meih dingc nyei hnoi daaih. Fi^li^saa^die Mienh yaac gapv zunv yiem Mikv^matv. 12 yiemc. Yie ziouc gorngv, Ih zanc Fi^li^saa^die Mienh oix daaih Gilgaan caux yie mborqv jaax. Yie maiv gaengh duqv tov Ziouv korv-lienh, yie ziouc haiz oix zuqc aapv ganh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. 13 yiemc. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih zoux hngongx nyei sic aqv. Meih maiv ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, jiu bun meih nyei lingc, dongh Ziouv hatc ziangx bun meih nyei lingc. Se gorngv meih ei nor, ninh zungv oix bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz gunv I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Deic-Bung. 14 yiemc. Mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh. Ziouv lorz buatc laanh mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv ganh nyei hnyouv nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc Bungx ndortv nyei. Ganh nyei hnyouv nor, Ziouv ganh nyei hnyouv nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei jienv ninh hatc nyei, ninh hatc meih nyei waac. Yie doqc dorng mv baac yie doqc i nzunc. Tov guangc zuiz oc. Mv baac tov meih mbuo longc hnyouv nyei doqc, mv dungx weic naaiv zorqv nqaeqv jienv meih mbuo, mv dungx nqaeqv oc. Gunv longc hnyouv nyei zimh jienv mingh. Norm mv kang hoc dauh, I^saa^laa^en Mienh maiv maaih mborqv jaax nyei muoc ginc. 15 yiemc. Saa^mu^en ziouc yiem Gi^gan mingh taux Mben^yaa^min Deic nyei Gi^mbe^aa Zingh. Saulo saauv ganh ninh nyei mienh maaih leih maiv go 600 dauh. 16 yiemc. Saulo caux ninh nyei dorn, Yo^naa^taa, caux ganh ninh nyei mienh yiem Mben^yaa^min Deic nyei Ge^mbaa Mungv. Mv baac Fi^li^saa^die Mienh liepc ciangv yiem Mikmatv. 17 yiemc. Maaih buo guanh zoqc zaqc baeng yiem Fi^li^saa^die nyei ciangv cuotv daaih. Maaih yietc guanh hungx jienv mingh Su^an Deic nyei O^faa^laa Mungv. 18 yiemc. Maaih guanh hungx jienv mingh Mbetc^ho^lon, Mbetc^ho^lon. Aengx maaih guanh hungx jienv gapv jaaix dongh mangc njiec Se^mbo^im Horngz huin mingh deic-bung-huaang wuov norm dorngx. 19 yiemc. Wuov zanc gormx I^saa^laa^en Deic-Bung lorz maiv duqv yietc dauh hlieqv-zaangc, weic zuqc Fi^li^saa^die Mienh gorngv, Nzauh heix Hipv^lu Mienh haih weic ganh daav nzuqc ndaauv daav cang. 20 yiemc. Mv baac dauh dauh I^saa^laa^en Mienh oix zuqc mingh Fi^li^saa^die Mienh wuov nzioux ninh mbuo nyei laih-bieiv caux porng caux bouv caux nzuqc limh. 21. Nzioux laih-bieiv caux porng nyei jaax-zinh se nyic zinh nyaanh. Nzioux bouv caux nzaeng zunc ngongh. biaav du'mueiz nyei hlieqv nyei jaax-zinh se yietc zinh nyaanh. 22. Weic naaiv taux mborqv jaax nyei hnoi gan Saulo caux Yo^naa^tan nyei mienh maiv maaih yietc dauh nyei buoz maaih nzuqc ndaauv caux cang. Kungx Saulo caux ninh nyei dorn, Yo^naa^tan, ganh maaih hnangv. 23. Fi^li^saa^die Mienh goux deic-bung nyei baeng cuotv mingh taux jiex mbong-qangx bieqc Mikv^matv wuov norm dorngx. Tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.